py'a rorýpe ñañeme'ẽjevy ñandivekuéra ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñaampliamiéta la Jesús ojerure va'ekue ñandéve mba'épa la jajapo va'erã ko árape ñañe'ẽta la famoso regla de oro-re. Mba'eichaguáiko la regla de oro? Ko San Lucas capítulo 6 versículo 30 al 33-pe omombe'u ñandéve mba'eichaitépa péva ojehu. He'i ñandéve Jesús péicha, Oimérõ omba'ejeruréva ndéve, eme'ẽ chupe. Ha oiméramo omba'epe'áva ndehegui, ani rejerure chupe. Pejapo pende rapicha rehe upe peẽ peipotáva ha'ekuéra ojapo pende rehe. Péva hína la regla de oro. Peẽ pehayhúramo umi penderayhúvapente, mba'e piko pejapo tuichaiterei mba'éva? Umi mba'e vai ojapóva jepe niko péicha oiko. Ha pejapóramo iporãva umi penderehe ojapóva iporãva rehe, piko mba'e iporãva oĩ upévare? Umi mba'e vai apoha jepe péicha ojapo. La nde ha che jejapóramo la mba'e porã la ojapóva mba'e vaíre, péva novedad. Péro la mba'e vai ojapóva ñanderehe, ñande jajapo jey hese la mba'e vai, péva ndaha'éi ninguna novedad. Así que ko'ápe Ñandejára he'i ñandéve, Peñeha'ãkena, peñatende porãmína ko regla de oro la che adestakaséva peẽme hína. He'i ñandéve ko'ápe, Pejapo pende rapicháre upe peẽ peipotáva ha'ekuéra ojapo penderehe. Jesús en otra parte he'i ñandéve, Con la misma medida que medís o serás medido. Entonces, mba'e la he'ise ñande hína ko'ápe? Ñandéko jaipota la ótro ojapo ñanderehe la mba'e porã. Ñande jaipota ótro ñande rapicha opukavy ñanderehe. Ha che aporandu nde, nde piko epukavy chupe? Nde, he'i ñandéve Jesús, nde revy'a la ovy'ávandi ha nerasẽ arã avei umi nde rapicha hasẽvandi. Penderehe oipotáva ojehu nde upéva ejapo arã ótrore. Ha pépe ñande oĩ la secreto de la vida cristiana. Ñande jahechuka arã por medio de una vida transformada que ñande jaguataha Jesús ykére. Ha upéicha rupi la gente ohechakuaáta ñande ha ha'eha la verdadero seguidor de Jesús. Ñañeha'ãkena che angirũ jajapónteve mba'e porã ikatu hag̃uáicha ñande ñaha'arõ mba'e porã ñande rapichágui ha peichahái ndoúirõ la mba'e porã ñande ko yvapére ñande rapichágui, ñande Ru oĩva yvágagui oúta katuete ñande la mba'e porã al final. Ha'e oguereko ejopói iporãvéva ndéve g̃uarã ha chéve g̃uarã, péva ha'e héra hína tekove ijapyra'ỹva. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.